Mama akwaba wa friend me adwoa searching mesrel na wa subscribe to my channel. Me a notification bell also for more news. Ebusuafo ene Ghana for more abrochiri ene omo tonkra ede ama eye ura kwame despite so yesterday. Anya sa ni fufu no enya do mbeto bi wa abrochiri wo. O shape kwa abrochiri kura won hwene nim kwa no mato. Wonya sapon ne senya wonya sapon ina ne say United Showbiz. Omu di nsemu wo so. Na ebusuafo ansa na mede ensema Ghana for aka ebebro no yenye say United Showbiz eye entertainment programmer or started UTV na Nana Mike Brown and no host the program no and who caught on sensem and then a bulldog what to bomb and then a kwame plus at to bomb and then Nana court all no ban us in patrol means me everybody will get to on the man Miss na Miss G better na platform this one and on kasa meaning someone you are going to control moon to me is a moon our program no so and the NPP no mu do mu si ho no mu trouble we and I say kwame plus a no so oka omo we adwuma e wo United Showbiz no so no and the same ya betu da a wo kire say onimipa okun amexwale na enye no nko a ene wa to bia mane NPP fo anya asem keto akra na ensem ni na started eye kwame plus no wife na mami akoto efi akoto ono se NPP ni eno mo to kwasem bi na kwame plus no obadi ne no kekensem na ensem na okeka no and then there also nipa okun Ahmed ya obi shooting ya honorable kan dia akompre point Japan ne nsem be eye friend say Anas areme ya Anasa wa cover na ni mo say ye undercover journalist ya ni nipa yo mokun ni nsem na aba na akoda kwame plus aso na senso ni kokro okun no omo invite no e wo police headquarters wa command nsem akokekense then NPP fo no esu say eye agenda kwame A plus S30 because his excellency the vice president and the to Frank Adiama NPP amayoku no oye Muslim aye nim say Muslim dodo na beto by the man ti kwame A plus ni nsem obeka so ni nipa okun Ahmed na samso akosori agenda wa set say na be ya Muslims no omo be fu omo nto aban farmer his excellency the vice president Dr. Bawumia na ena Ghana fu bi omo NPP for mo abrochi eche se kwame A plus study ne de dimi na odi mo United Showbiz no na what to senkre e de ama kwame despite ena Father Dixon se mo ya study and I say mo need fufu na mo de kwa abrochi no mo ma akodi mo ade wo mo be yan kwan de akoka se mo mpa mo asema won wo beta United Showbiz so no mo to of entertainment program mo ya na entertainment politics and na mo invite NPP and NDC for send ya na pebia mo political talk show e wo UTV na Neat FM na Peace FM no mo akotena akoyo mo hu bia na mo say entertainment show na nya politics there mo leave the NPP out of your show ayasa Ghana for NPP for mo approach so mo ni mo ndi ni ye ade wade ba ya mo no mo mpe yentense mo mo de etudwa when you da wo cancer say bi motonton sase bi wo o minus asas obi ton dia ya wo ya but minus sika dia ya de talk ama we ya okay o minus sika o minus card ye wo fa ya okay but obi ton o minus asas dia wrong yes akwa me nkoma tikase and I was a woman yare yakọ outside kwaso mo ho yare no obi nka ho John Mama Nancy wo twahye ye no enye London no kwa ekosa no okoye enti would pay master no ya John Mama no o twahye Nancy ano osan ho yare wo kolebu osan ho yare wo 37 ana enye ya rush na mfana ma we London enti ada no de wo nka ho asem abra speaker of the we speaker no ye Baden okwa yini cho no wanko yi cho no wo your friend is saying Dubai anya Dubai no ko yi cho no enti no wo junior no wansa na wo kasa ansem no despite so wo so won twani won kasa nche your friend is saying akwa na ekura nanim sa no Father Dixon no na show bi a show mo ye show kra mo se mo ye entertainment show kra na mo de ye politics
entertainment show na ye the year politics that's why we show ye be ja wo need fufu no to sa broche for ye na to need fufu no ana ma wunye ska ene wa ben kwan no ye be ja ito yes send warning and e dey abrew so wunye neutral na some say mo de TV station ni radio station na wa bie no wo be ma boys na kwagege mama sika any Father Dixon no mo de aye adwuma de amajo mama NDC bia ani ye betu ye hu for ni enim say despite de wo ye bia ne wo enti say why you need fufu a ye hwe abroche for fufu no say anya wo nkwa na wo ye o ye wo different fufu enti ye kwa ni ato ade fufu ni ye gya wo de na si wo say kwa ye hu say de ye de body ankasa kwa ye fufu e wa abroche ha enti say wo so won tu ma no wontu wo mfo na wo munye neutral to say we started fufu na wo ye neutral no na wo be ja wo mo na entertainment show kra na mo dia wo kai say nansan bi MPP for mu wa bi akọ show wo mo show bi a wo ye so akọ kan say de bi wo betena so a na mo go aban na chi aban ni so woni pa bi ani wa mbe de wo mbe defend wo mo entu ga wo mo so ba no ma de defend aban wo kai say asem no we mini abema yes but MPP for so ahupemu jeni woman say yeah no and they are wrong. The guys are wrong. They shouldn't even go there. They shouldn't even go there. Sure, no more be any so much the political program and now so much the entertainment show. Your politics. Every show be a moya or be a more the politics. As you move be a in your political show. And as a more young so Mungo fa NPP for be a mamo. No ma be defend you. No ma send this for go Father Dixon. Father Dixon, concern Father Dixon minimum power minimum. Abra na Tom Pantes. E wo kanshi. Despite so na wo kanshi show ho. Aye Tom Pantes wo ho. Woni despite nua ba ko. Wo hu na ase akwasi despite ni eyi ni free ho. Ni nyina ye ni mo. Enye so ye ni mo Father Dixon ye ni mo nyame na aye wadom. Enti so won hwe wo ni nyame di wasi ni so. Na so also politics na obaya. Ya de ba wo su bia. So say me yeah Ghana and say yo Ghana and say because of more selfish interest in tea. Yeah Ghana and say o many more than I me chromatic here. Ko London na ko hwe. So London na easy wo ho. Ni ma bo nya de wo ho. Ko America na be hwe se ye ntutu ye light mu like electricity me ma ye ntutu mu ni ma bo nya de. Aduane bo nya de ana. Aya Ghana nkwa na aduane bo aye de. Wo ye wani mutum se me na bia ya de da no wofu ye de da no kete so na nim wani me hu wani sa papa na mehu aso ye de da me na bi wo we empa so wo mu sori ansem hu no nko na mokeka kwa me chromatic ase mo nhwe bibiye enye sa ye be sane agumu so me se ye mma kwan na joma ma me sai Ghana emfa me nchirima me nim promo abi kra na me ma be kwa akotena Ghana ho enti enye de be ma mo kwan ama joma ma be sai Ghana no wa be come on man na japade bi ama na busuafo president muwa ye de o man so wonsa wontimi anya hwia ma o man no nurses allowance no wetwam teachers training allowance no wetwam wontimi antue teacherfo ka 3 years teacherfo wontimi antue omoka doctors no mo ko strike wontimi antue omoka usome ka mo saman kwa ye adwuma ye be ka ko fa workers e de wo ma fi we de wo ma ba nsam fu a wo kika kire Ghana fo ye de so mu enkrofo nyuma say ye na dwuma say ono a wakọ salum a onya light no de aye adwuma enkwan so na nko be ye ni bebre kakra na bi ahye fridge ni wadi ni kakra fridge ni won ti o so ye ni o ye no di ni dana eno ni ahwawa wo de Ghana fo fam esumu an robbers na enye yizi wo Ghana enkrofo fi kromo akọ Ghana me yekopun wo mo nka ya na le ka ni nyina o wo ko Ghana ni akokunku wo an robbers ayo man ni mumma because what ko create you and the abra boys ni so wo mfa enhunahuna ndis MPP fo and wo so de rob nkrofo John Mama ka se yanka ya na yankai uta musika
na wo se me kwanye confirm na confirm na tu wo se confirm na tu akobokina and confirm ni ku ya den wo tu ko bokina bebrebe we ana bokina president wo ntimi nkwaje maaye no watam sikasa me di kodua enua e wo north we abra wonim se sa abra na wie bo se ya no kro se ye no kwa wo bia empo bi ni afi de osinua na wu ni wan so sa ta na wo ye se nya na echichafo kwa wo. Hello? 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 Yeah. Hello? Hello? Because Hello? hello, me also. Yeah. It's you. Sorry. Abra wo wa twetwa. Wo so di sika kwa bia nua